Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia gital video-ona. Da·o na·simang ia angni jakrachi saksa mandeko nikenga. Haida saobarangde bimangko nikarin ma·siengnaba donga. Haida saobarangde jajanaba donga on·tisa, jedake anggita. Angaba video-rangode bini gitrangko, video-rangko nikjokchim. Indiba da·o mikkang chongchong nikminide, biade indakgipa video kal·gipa inemna on·tisaba ma·sien dongjangjok. Da·o grongani ja·mansa anga bikoba iano indakgipa video kal·gipa, indakgipa gitko tarigipa inemna ma·sina man·aha. Biade saksa director-ba ong·a, choreographer-ba ong·a, dancer-ba ong·a, singer-ba ong·a, aro nana rokom dongkuenga. Bia da·o ia video-o agananggen, bia mai mai kamrangko dakenga, ka·enga. Indakemna mongsongbatgipa da·alo iano angni biko gronganide, mingsa ian an·ching A·chikrango nikrongbreja ba dongja, noba maming gualani dongja. Uandakgipako bia skie ra·anio chua gadangona sokgipa saksa ong·a. Jekon agangenchimode ian Indian classical dance, Kathak dance-ni saksa niksengbegipa, chrokna changgipa bia ong·a. Demna da·o an·ching biko ia biapo dingtang dingtang sing·na nanganirangko sing·angen, bia je je experience-rangko man·ahachim aro bano bia mairangko dakengachim uarangko an·ching mingsa mingsa sing·angna bini ku·sikonikon. Da·o skanggipa an·ching bini bimingko aro bano dongenga aro da·o mai kamrangko ka·enga biko sing·angchengna. Da·o na·a madam nisoenggiparangna nang·ni bimingko aro bano dongenga, indakemna na·a da·o mai kamrangko ka·engachim. Angni biming Splina Dalbot Sangma, anga Goalpara, Bapuji Nagar, Golatmarioni ong·a. Golatmarinode bang·batan ma·sia, indiba Bapuji Nagar song ong·ani gimin, da·ode Bapuji Nagarko aganpina nanga. Anga Kathak dancer, classical dancer, Indian classical dancer, Kathak dance teacher ong·a. Anga ia Kathakni diploma-ko Bongaigaoniko angni Mitali Datta, Birju Maharajni student, bionikon angaba training, diploma ra·a, Lucknow Bhatkhandeo. Aro da·o anga ua diploma ra·gipa certificate-chin anga noktangoba school kulia, Glowing Dance Academy. Uano angni student-rang senior, junior ra·ide sak 30, 40de up ong·aha, senior-rangko ra·ide. Da·o running-o dongenga sak 30, sak 35. Aro nokoba angni Glowing Dance Academy Goalparani donga, da·o gital dake Nisangramo Glowing Dance Academy, ia Nisangram School Field Cultural Bhavan-o jagittam ong·engaha Glowing Dance Academy da·o open ong·a. Aro da·o iano anga skina re·baemingna, ia jong baksa grongengemingna, da·al na·song baksa apsan golpona gita cholrangko man·paraha. Da·o ia Kathak Dance Academy-na agre nang·ni gipin kamrang, bini dakarikanirang dongama gipinrang? Donga. Anga an·tangni life-o dance-na bilongen interest ong·a school life-onin. Indiba anga A·chik dance-o da·o gita wangalarango chrokna sikpaoba, A·chikrang baksa maibana sikpaoba anga cholko man·ja. Mainanoba chinga Bapuji Nagarode gimik jatan mix ong·aimingna chinga wangala troupe-rangba dongpaja. Lekin angara uanora Bihu group donga, cultural bilongen bilaka Bapuji Nagarni dolrangde folk dance, Goalparia, aro Kusan, Rabha, Boro folk dance-rang dongpara, anga bisong baksa bakrimna gita man·a. Indiba duk ong·a, wangalao anga bakrimna man·pajaha. Bisong baksa bakrimemingna anga folk dance-rangkoba, Bihukoba anga 8 years continue anga bisong baksa perform ka·a, all Assam-on. Uko ka·mitingon dance-o interest ong·ani a·selo anga Kathakni scope-koba man·ani a·selo anga Bongaigaon 5 years course-ko ra·a, diploma-ko ra·emna da·o maibaenga. Una agreba angara skango nomil mitingon git ring·na interest ong·ani giminon. Indiba anga gitoba anga dike chance man·angjahani gimin gitkode dontongna nanga ga·akaha. Git, indiba da·o anga me·chikma ong·emna angni bi·sarang dal·jokahora free ong·kalahani gimin, gito interest ong·ani gimin, da·o anga gitkoba ring·paengachim. Angni first-gipa album-ara Bimang, March-ni 24-o release on·achim. A·bachenga anga Splina D Sangma inemingna search ka·ode man·gen angni channel-rangni channel-ko. Aro gnigipa Chadambe, aro gittamgipa ia Tangka Tangka git, bang·batan Tangka Tangka giton ma·siangaha. Da·o brigipara mija Saturday-o Nibo Ang Ripengko ingipako release ka·taia, uara ia maibao 19-osan release ong·a. Da·o total mingbri gitko anga an·tangni channel-o upload ka·aha. Una agreba anga gipinrangni maibarangoba director dake kam ka·a, script-rang sea. Da·o gita niatna gita man·gen, Donggio, Ang Bangsi, uni ja·mano Matcha Dal·gipa, aro Dada Ga·sugipa, iarangode angan director ong·emna script-rangko separa. Abe, uarango kam ka·a, aro angni first album dake choreograph ka·gipade ia Leopard-ni git, Raja re·baenga, aro Samaria me·chik iarango ka·achim. Indiba uanora an·tangko maiba jena bang·batan ma·sija. Ma·sigiparangde jerangan nangming kam ka·pachim uarangde ma·sia. First album-de Raja Re·baengan ong·a. Aro una agreba Assamese skit-rangoba bano banobade director ka·jaoba ua choreographer-rangode help ka·pararo. Uarang. Mitelbejok madam nang·ni talatanina. Beben ia git-de bilongen mingsingangbeaha Raja Re·baengan gipade. Indiba uko sawa choreograph ka·achim, sawa uko chrokdilachim ba skiachimkode bang·batan ma·sija, indiba da·osa an·ching knahamo, anga an·tangba ua gitko namnika, video-koba nia, indiba sawa chrokdila ba sawa uko choreograph ka·arangkode ma·sijachim, indiba da·o an·ching inoniko knana man·jok. Una agre bia video-rangkoba direct ka·a aro dance academy class-rangba dongenga, da·o Nisangramoba Glowing Dance Academy-ko bia a·bachengengaha, ian dingtangmancha katak. Da·o iarangna agreba mongsongbatgipa da·o ia video-ni topic-de ian A·chikrangode Kathak dance ba ia Indian classical dance-ode namen komia. A·chikrangoniko niatgenchim ong·ode dongjanoba maming gualani dongja. Nikan nikatbrejamo. Unoi gisepon an·chingo saksa aski dome gita ia Madam Splina D Sangma donga. Bini mai mai bilsirangoni bia a·bachengachim aro bano bano perform ka·achim aro bia mai dakgipa boksisrangko man·achim. An·ching da·o biko sing·angskana. Da·o chinga ia Nisangram songni view point, ia patalkam, mirang minaha, balwa, ka·sina balsrisi balao an·ching madamko gnigipa sing·aniko sing·angskana. Madam, na·a ia Kathak dance-ko basakoni dipet skina a·bachengaha aro gipinrangnara basakoni dipet skienga aro da·o badia badia biaprango ba bano bano skie on·enga uko na·a an·chingni nisoenggiparangna kan·dike aganatpabo. Anga Kathak dance-ko 1997-oni start ka·a. Bilsi 5-ni course 1997-oni start ka·emina 2002-o anga diploma man·a. Diploma man·na skangonin anga fourth year ong·mitingon, 2001-onin angade noktangonin angni nogiparangko aro sepangoni student-rangko sakgni sakgittam sakbriko rim·emingna anga start ka·chenga. Uanon bisongko start ka·emingna fourth year man·ahon indiba anga uan a·gilsakni gita bia ka·na nangemingna angara uko ka·emingna dontongaha, mainanoba family-ni maibao bi·sa di·sarang chonemingna bilongen problem ong·a, uni a·selo anga dontongemingna, uni bi·sarang jensalo dal·aha, uno anga 2013-oni a·bachengtaipila. Da·ora bano banoba nang·ni nokona agre gipin biaprangoba skie on·anirangko dakengamana? Nokona agreba da·o ia gital dake anga Nisangramona skienga. Maibagiparangde dongachim indimangba angara skina gita nokni problem-rangni a·selo anga skina man·ja. Uchi uchi gipin jatrangni agana ong·oba school-rango run ka·na man·ja. Indiba ia school-rango, sepangni school-rango help-rang bi·ode anga choreograph ka·e on·a, help ka·e on·a, jesik man·a dipat bisongna. Indiba dingtangmancha school kulina gita man·jachim. Da·o anga ia dingtangmancha songoni a·palo kuligipade Nisangramon ong·enga. Nang·ni noko kuligipao student-rang badita sak donga? Student-rangde angade senior, junior, diploma-rangko man·giparangko hisabede sak 40-de bataha. Aro da·o ia Nisangramora? Nisangramo da·o sak 10. Sak 10 ong·enga? Sak 10, sak 11. Dakemina da·o ia nokonide skanggipa chanade ia Nisangramo skanggipa ong·engamo, a·palchide. Una agre da·o mikkangchi A·chik a·songni badiaba biaprango ia academy-ko, ia Kathak Dance Academy-ko banobarang nang·a kulina miksonganirang dongama? Angade bilongen kusi ong·a. Aro sengsoa angade A·chikrang angko use ka·kan inemingna. Mainanoba A·chikrangara classical bilongen weak ong·a. Indian classical-ko bang·batarangan gamchate ra·ja. Mainanoba chinga Indian-ni ong·ani gimin, chingade Indian cultural, Indian folk dance, Indian ia classical dance-rangni giminde knowledge dongna nanga. Aro iako chinga gipakosa chingade upgrade ong·na gitaba man·gen. Aro iako jensalo skia unosa ini giminde ma·siba ma·sirorogen. Dakemina da·o an·ching minggipin sing·aniko sing·angskana. Da·o ia Kathak dance ningimo. Bang·batan iakode knaa knade, indiba iani gamchataniko aro ia Kathak dance-ni miksonganirangko bang·an uina ja·manchaka. Uni gimin ia Kathak dance-ni gamchatani aro miksonganirangko an·chingni nisoenggipa ripengskarangna kan·dike talatode nambegen. Kathak dance-node, Kathakde Indiani dance bilongen gitchamgipa ong·a. Mogolni chasongoni rajarangni ua darbarrango chrokgipa ong·achim. Aro Kathakan Indiaode gitchambatgipa dance-noba maming gualanini ong·ja. Skangode Kathak aro Bharatanatyamde apsanchim. Dolsagipa git ring·achim, dolsagipa chrokachim, indiba bisongara ja·manode separate ong·aha. South Indian dance-ara Bharatanatyam ong·angaha, aro North Indian dance-ara chingni Kathak ong·aha. Chingade North Indian ong·ani gimin, chingade ia Kathakni giminde knowledge dongna nanga chichi ong·oba, aro North Indian dance ong·ani gimin chingade gamchata. Aro iara skangode rajani chasongo, Mogolrangni chasongo, ua Raj Darbarrango chrokemna maiba story donga ong·ode, maiba aganprakani donga ong·ode, dance ka·emna, perform ka·emna, an·tangtangni expression-chi, an·tangtangni ua chrokani bewalrangchi parakatachim, mesokatachim aro uadakgipa ong·achim. Ua dance-kon da·ode Indian classical-ona ripingna gita, tangbange rakkina gita, iade da·ona kanggipa ching India-ode maiba ku·enga. Indiani noksik nokkap gimikkon Kathakde donga. Mitelbea nang·ni talatahanina. Demna minggipin an·ching madamo sing·angskana. Na·a ia Kathak dance-o skie ra·engon nang·ni changgimin sapgiminko Indiani badia badiaba bakrango na·a perform ka·ahama aro uarangoniko na·a maiaba boksisrangko ba mitel pil·skanirangko man·ahama, an·chingni nisogiparangna aganatpabo. Anga perform ka·ade bang·aha, indiba angara group-o ka·asa pakma, maibarangode, All India program-rangode, single-de anga ka·a dongja. Aro uadake angko single ka·na gitaba, angko guardian-rangoni rimangdile, ka·dile, dakdile, dakdilgipaba mande nangachim, uadake nokonirangba indakte maiba janigimin anga uadakgipa subidarangkode man·ja. Indiba anga group-ode Orissa Cuttack Stadium donga, uano All India program ong·a, cultural, da·oba ong·a ua program-de. Uano anga perform ka·a, uni ja·mano Varanasi, uano Ekta Shibir, uarang All India-ni perform-rang ong·a, folk dance-rangni ong·a uarang, uarango perform ka·a, uade folk dance-sa, Kathakni ong·ade ong·ja. Aro dike All Assam-o ka·a, Assamnode bon·ade bon·angpilaha perform ka·arangde folk dance-kode. Aro classical-kode ia angni teacher-ni maibao program-rang ong·ronga Bongaigaon. Dance school-ni Surtal Dance Academy, uarango perform-rang ka·a donga, angni group-rangba perform-rang ka·a donga. Aro ia local maibarango ka·a. Ia dikerang ka·a. Unoniko maiba certificate ba maiba boksisrangko man·anirang dongama? Certificate-rang donga, indiba anga da·alo tanggitik dike grongemna maibani gimin ra·bana gita man·jaha, indiba certificate-rangde anga mesokatna gita man·genchim. Anga da·al documents-rangko ra·bajaha, certificate-rangde angade jeo jeo perform ka·a, uarangni All India perform ka·arangni folk dance-rangni certificate-rangde donga, aro angni Kathakni diploma-rangba donga, aro anga daken bi·sarangko exam-rangba sedilenga, ia Lucknow Bhatkhande, uno anga ua center-o exam sedilenga 5 year course-ko. Da·o chinga na·simangko ia kosakoni niwate madamko minggipin sing·aniko sing·angskana. Madam, ia Kathak dance-ara mingsa janggi tangani cholko on·gipa inemna na·a agana man·genma? Oe, ia question-ona re·baon, angade iakode skangode an·tangni interest ong·achim, namen chrokna sikachim, uni a·selo angara dance-kode diploma-kode ra·a. Angade chanchija angni future-o ia angna bilongen an·tangni janggi tangano cholni bagen income-ni rama ong·gen ineba angade chade chanchijachim. Indioba da·alo anga teacher-ba ka·ade ka·achim, nongaloba anga ME school-o ka·bara, bilsi 10 baten anga private school-rangoba ka·a, aro ia ad hoc school-rangoba ka·a. Indiba angara chrokao interest ong·emingna, ua kamrangko watemingna, da·alo anga dance-o interest ong·ani a·selo, dance-na anga somoi on·enga, aro angni Glowing Dance Academy-ko sakgni sakgittamchi ka·ahara da·ora manderangara interest ong·emna student bang·bahani giminan, da·ode ade angni janggi tangani cholba ong·ade ong·enga. Oh, nambejok. Ian jekon an·ching knamo, na·a je kamkon ba jeko dakna na·a kusi ong·a, uan nang·na janggi tangani cholba ong·a ingipa gita ong·aiamo. Uandake da·o madamba, biaba skul ka·ahachim ine agana, indiba bini gisiko skaniara dingtang, chrokna skanian bini mongsonggipa skani ong·a, indakemna bia madam ka·ako watemna. Indiba jemangan madam ka·enga ba skigipa ka·enga uako watbo ine agana ong·jaenga. Indiba bini skani dingtang ong·ani gimin bia skul ka·ako watemna, bia ia chrokanina dingtangmancha gisik on·e bia ia Kathak dance-ko skie ra·aha. Ja·manode ian bina jekon bia kusi ong·e namnike dakengachim uan bina janggi tangani cholko on·gipaba ong·skaha. Bon·chote madam na·a iani gimin an·chingni nisoenggipa ripengska chadamberangna dal·drobaenggiparangna maikoba kan·dike aganatna man·genma? Oe, anga da·o iakosan agana namnika. Indian classical chinga Indian-ni mande ong·a, uni gimin chinga Indian-ni classical-kode chinga dal·e ra·na nanga aro man·a dipat chinga A·chikrangde bang·batan Indian classical-o da·ona kanggipa diploma ra·gipa, music-o diploma ra·gipa, dance-o aro iarango nipun ka·gipa, PhD ka·giparang dongan dongja. Uni gimin angade da·oba aganenga, guardian-rangkoba mol·molatpaenga, man·a dipate iarango support ka·pabo, mainanoba darangba chanchija future-o bano maia ong·gen, iakoba gisik nange binchipe ka·angode iarangniba bilongen scope-rangde bang·a. Aro da·o gita A·chikrangde bang·batan iarangko ma·sija. Jensalo iako skigenok, jensalo iaming baksa bakrimgenok, jensalo folk dance-rangoni, classical dance-rangoni gipin gipinrang baksa maibanggenha, unosa scope-rangba man·rorogen future-o an·tangtangni bi·sarangko tarina gita, mamingna gita angade ia classical-o bilongen important ong·bo ineba ina. Mainanoba anga an·tangba chanchijachim, anga an·tang interest ong·emina da·alo diploma ra·aha, ua diploma ra·gipan da·alo angna bilongen kamo on·enga. Aro an·tang bilongen idea-rang man·a. Unigimin iarangde skianisa ong·aia. Da·o gita chroka inemingna namrenge ra·ani ong·ja ia diploma-de chingnade, da·o skulo poraia gita bilsi 5-ni course ra·ani ja·manosa chinga diploma-ko man·enga, aro iano bilsi 5-san ong·ja, mitamde bilsi 7, bilsi 8-ba nangenga. Uni ja·manoba iako Bisarad complete ka·ani ja·manoba saoniba interest donga, ong·ode Nipun ka·dapna gita man·gen. Nipun ka·na gitade da·o angade chu·sokjaha, angade future-o angade mingsa agana, angna bate A·chikrangoni chuangkan, man·angkan, Nipun ka·angkan, Nipunara ong·aha dance-ni MA, uko ka·ani ja·manoba dance-ni PhD ka·giparangba dongpajaenga, A·chikrangonide, bariken bilongen weak ong·a. Classical-ode dongjanoba maming gualani dongja, da·alo anga ka·aha. Ang baksa A·chik skako indakpile bilsioni anga diploma man·e dongenga, indimangba da·alona kangkang chagrongan chagrongkuja anga, dake A·chikrangoni diploma man·e mingna, Nipun ka·e mingna, dance-rango indakpile upgrade ong·arangko. Unigimin angade mol·molatenga, bi·sarangko taribo, future-ona, ia dakgipa maibarango, maina gimik kamon ja·manchakjachina, A·chikrang niksengchina, mikkangchi, uakon anga mol·molatpaenga, unigiminan classical-kode bilongen important ong·e ra·bo, mainanoba chinga Indiani mande ong·a, Indiani culture, Indiani maibarangkode chinga ma·sina gitade nanga, uakosan angade aganatemna mol·molatpaenga. Mitelbea madam, nang·ni iani gamchatani aro ini miksonganirangko talatahani gimin. Da·o bini madamni ia Indian classical dance-ko dal·e ra·na ba gamchate ra·na aganengon an·ching jatni daka rikaniko galpile ine ong·ja. Madam classical dance-ko dal·e ra·an baksana, biade Wangalaoba, A·chik chrokanioba bia namen gisik nanggipa saksa ong·a. Na·simangna anga da·o video-ni bon·ao minggni video clips-rangko mesokatgen, jean A·chik gitko, A·chik dress gana chinachin bia choreograph ka·aha ba bia skiaha, uko mija re·anggipa ia Solmarini Chamaguri Wangala festival-o bia perform ka·dilaha, dolgni ia git minggniko chrokchina gita bia skiaha. Lekin bia classical dance-nasan gisik nangaija, A·chikni daka rika aro jatko ripinganioba bia saksa gisik nanggipa ong·a. Beben an·ching A·chik jat aro A·chik jatni daka rikanikoba ripingna nanga, aro uni gisepon an·ching India-o donggipa ong·emna, India-ni manderangba ong·a, aro ia classical dance, ia Kathakrangde an·chingni India-ni culture-rangoni bakan ong·ani gimin, iarangba mingsa an·chingni skie ra·na nanggiparangan ong·a. Aro mingsa ian, an·ching ian dakgipa gadangko ba ia chrokaniko skie ba ma·sie ra·emingna, an·chingoniko national level-ona, o amika ia Kathak dance namen expert ong·gipa, indakgipa, indakgipa award man·gipa inemna, sakgni sakgittamrang niksengangaha ong·ode, an·ching A·chikrangkoba national level gimikon, o ia dakgipa jatrang, berangde Kathakkode namen ga·sua. Iarangde indakgiparangsa skie ra·na nangachim, indiba da·ode ia tribal-rangsa, A·chikrangsa ia dakgiparango number 1 ong·skaengaha ine mingna gipin jatrangni agan ku·patianirangkoba, demitilanirangkoba an·ching man·pilgen. Uni giminsa ia dakgiparango an·ching komibeani gimin, niksengjani gimin anga ia madamko grongaha aro uni gimin na·simangnaba mesokatna inemna ia interview gitan ia video na·simangna biko ra·baha. Da·o an·ching mingsa bon·chote bini kamni giminde an·ching knaman·jok, aganman·jok. Indiba bia an·tangko Kathak dancer inemna aganenga. An·chingde bebe ra·na amkujenga ne, da·oba. Bebe ra·na amkujenga. Uni gimin bia Kathak dancer inani gimin an·ching bini chroke on·tisa mesokataniko angade nangnikenga. Haita nisoenggiparangba nangnikenggenkon. Ai, Kathak dancer inede na chrokede mesokja ine saobarangde chanchingnaba dongamo. Uni gimin an·ching bini dikdiksa, bini skie ra·giminoniko, chrokaniko an·ching niangskana. Uno milsilbegipa ga·sutpile tarie, re·enga bachi saksan na·a angko rimgija. Namrenge senga dake angko Bachi saksan na·a angko rimgija. Namrenge senga dake angko mikronni gija. Chikjanode niboen angko matchadalgipa. Hai re dilatna no na·a maina saka nanga. Rama namgijako re·na high heels maina gana. Hai re dilatna no na·a maina saka nanga. Rama namgijako re·na high heels maina gana. Silbate nika mikkangko nangni ka·anango. Lipstick nongan silbebeaha nangni kuchilo. Uno milsilbegipa ga·supile tarie. Re·enga bachi saksan na·a angko rimgija. Namrenge senga dake angko mikronni gija. Chikjanode nibo